Eleştirecek bir yanı yok. Gerçekten çok iyi, çok ama gerçekten söyleyeceğim. Böyle bir şey olamaz. Kendi kendilerine siz tamamen olmuşsunuz gerçekten. Gerçekten bir eleştiri değildi. İyi bir eleştiriydi. Ama bu bizim hiçbiriniz- aramızda kötü Vallahi bir ben şey hatırlamıyorum değil. ya. Asla söylemeyecek ve ben de şu anda inat ettim biliyorsunuz değil mi? Feci bir şey. Belki en son. Üstten az söyle. sonra. Üstten söyle, ben merak ettim ya. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in katıldığı programdan yepyeni görüntüler geldi. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ın eleştirilecek bir yanı yok dedi. Herkes bu videonu çok beğendi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.